GDP growth, I think it's employment that you're thinking of. The unemployment rate has declined dramatically, but it hasn't reached the pre-pandemic lows. And I think you've also made references to the workforce participation rate. I guess my question is, isn't it entirely possible that for a variety of factors, not the least of which is legislation that we've passed, the labor force participation rate may not get back to the record highs that we recently saw, and we've made it more difficult for the unemployment rate to get back to the record lows that we were at before. And do you take that into account? สวัสดีครับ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 กราบขออภัยที่มานิดนึงแต่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะดูว่าแกจะตอบคำถามยังไงเพราะผมจะมาปุ๊บในฐานะการตอบคำถามทันทีฉะนั้นเราจะมาฟังพอแกตอบคำถามเพราะว่าวันนี้ดูเหมือนว่าแกขึ้นบัลลังก์ในฝั่งของวันนี้ครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็สวัสดีก่อนในวันนี้วันที่15เดือนกรกฎาคมนะครับก็เป็นเดือนวันที่15กรกฎาคมนะครับเดือนปี2021จะเป็นการแถลงต่อหน้าสภาอีกครั้งครับของประธานธนาคารกลางสหรัฐครับอันนี้คือผมอันนี้ไว้เกินไว้ก่อนนะโดยในวันนี้นะครับจะเป็นการกล่าวแถลงต่อหน้าคณะกรรมาการธนาคารประจำวุฒิสภาในวันที่ในวันนี้นะครับในช่วงเวลาตั้งแต่20:30 น.เป็นต้นไปซึ่งได้มีการแถลงหรือได้มีการกล่าวแถลงตามเอกสารไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือคือการตอบคำถามฉะนั้นเรามาฟังแกตอบคำถามในแต่ละคนและแต่ละท่านกันก่อนหวังว่าวันนี้จะถามให้ได้เรื่องถ้าไม่ได้เรื่องจะเคืองไปอีกหลายวันเลยทีเดียวนะครับอ่ะฉะนั้นเรามาฟังกันก่อนซึ่งผมจะพยายามฟังและพยายามจับใจความนะครับพร้อมกันหรือยังพร้อมกันแล้วก็พร้อมกันไม่พร้อมก็ปล่อยให้พร้อมไปเนาะถ้าไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับฉะนั้น1แชร์ด้วยวันนี้จะถึง200แชร์ไหมนะครับรบกวนด้วยนะครับถ้าใครอยากให้แปลก็มาเลยคือจะมีเรื่องแถลงไขบางเรื่องนะครับก็นะนิดหน่อยจะได้แถลงไหมทันไหมก็ว่าไปนะครับซึ่งเป็นการเลื่อนในฝั่งของเป็นการเลื่อนผมใช้คำว่าเป็นการเลื่อนสัมมนาที่เชียงใหม่นะครับแต่ว่าอย่างอื่นช่างมันเราเอาวันนี้ก่อนเนาะฉะนั้นเราไปดูครับรอกันพร้อมกันยังไปแล้วขอดูนิดนึงว่าพี่แกว่าอะไรกันบ้าง excesses and imbalances end quote the Boston Fed President Eric Rosengren วันนี้จะ1ชั่วโมงกันนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบ4 ทุ่มเนาะเพราะว่ามันก็ไม่จะว่าไม่ค่อยมีอะไรไหมก็ไม่แน่ครับลุ้นเอาแต่เท่าที่ดูเดี๋ยวขอฟังก่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง been clear for a long time I've been very พร้อมแชร์กันนะครับพร้อมนะครับอย่างกับดีเจครับผมหยอก concerned about the unintended consequences that are associated with $40 billion วันนี้จะมาสู่ดีเจภูริศครับ continue month ฟังกับเฟดนะครับแล้วมึงจะทำไมอย่างนี้ This is a very high rate of increase. A number of factors are contributing. Monetary policy is certainly one of those factors. There are also คือผมต้องมาดูจอเล็กนะ people have very strong balance sheets, so they're able to make down payments. พูดถึง balance sheet นะครับอันนี้ผมฟังก่อน factors that are constraining the supply at least temporarily. So, my best thinking is that the difference between Treasury purchases and MBS purchases for this purpose is not a large one. Probably MBS purchases are somewhat more supportive of housing. พูดถึงการซื้อตราสาร MBS นะครับ Really, the larger point is that monetary policy is supporting this, and that is something that's a discussion we're going to be having as on an ongoing basis. We talked about some of these things at our last meeting. We'll talk about at the next meeting in a couple of weeks. I think that's important. Let me close with a question on a central bank digital currency. During your testimony yesterday, I sensed what I wasn't sure but thought might be a change in your tone about the virtues of a central bank digital currency being issued by the Fed. One of the things you said yesterday is that one of the stronger arguments in favor of a CBDC is that, quote, you พูดถึง need ไอ้ stable สกุลเงินดิจิตอล coins โอ้โหคนนี้ถามถึงสกุลเงินดิจิตอลเลยครับเมื่อกี้ถามถึงในฝั่งของตราสาร MBS ที่มีการเข้าซื้อเนาะแกก็บอกว่ายังคงมีการเข้าซื้อแบบคือควรที่จะมีการเข้าซื้ออยู่นะครับแต่ว่าจะมีการลดการเข้าซื้อไหมก็จะมีการแจ้งเหมือนกับการเทเปอร์แต่ตอนนี้ถามถึงสกุลเงินดิจิตอลบิตคอยฟังด้วยเด้อ The Fed would require congressional authorization. I'm wondering if you share that view. And secondly, it is still not clear to me what problem a central bank digital currency would solve, and I wonder if you think there are problems that only a central bank digital currency can solve.
first, I'm เอาง่าย legitimately คือถามว่า undecided on ใน whether ฝั่งของ the Digital benefits Currency outweigh the ก็คือใน costs. ฝั่งของ So สกุลเงินดิจิตอลมีปัญหาอะไรบ้างช่วงนี้ Yesterday I was และ answering a direct question ควรที่จะ about ทำอะไร a particular argument. I said, for in favor, that would be one of the stronger arguments. I would agree that the more direct route would be to appropriately regulate stablecoins, which we don't do right now, and that's going to be a very important thing that we do. So in terms of congressional authorization, there are different views on that. I've said publicly, and I think this is right, that we would want very broad support in society and in Congress, and ideally that would take the form of authorizing legislation as opposed to a very careful reading of ambiguous law to support this. It's a very, very important initiative, and I do think we should ideally get authorization. In terms of what the problem is to solve, แกยังให้ความสำคัญกับกฎหมายกับสกุลเงินดิจิตอลนะครับโดยเฉพาะ stable coin แกบอกว่าคือกฎหมายเนี่ยสำคัญมากกว่าธนาคารกลางดังนั้นในการที่ออกสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยหรือไปเทียบกับ stable coin เนี่ยต้องดูกฎหมายเป็นหลักนะครับ And I honestly don't have a preconceived answer to these questions. Thank you, Mr. Chairman. Senator Menendez of New Jersey is recognized. Chairman Powell, as the Federal Reserve seeks to fulfill its mandate of maximum employment, I want to discuss with you the tremendous impact that immigration has on the labor force. Isn't it true that over the past 10 years, the immigrant labor force participation rate has been consistently higher than that of native-born workers? พูดถึง I believe that's right. Yeah. พูดถึงอัตราการจ้างงานนะครับ Help you verify that. The St. Louis Fed noted in their กับ study บ้าน that เกิด as of June 2021, the foreign-born labor force participation rate is 3% higher than the native-born rate, and that gap hasn't ever been lower than nearly 2% for the past 10 years. And an important but often overlooked characteristic of these immigrants is their youth. According to the Bureau of Labor Statistics, 71.8% of foreign-born workers are between 25 and 54 years of age, compared to 62.2% of the native labor force. So, พูดถึง as the American labor force ages, will immigrants and therefore immigration policy play an increasingly important role in maintaining a healthy U.S. labor force, therefore a healthy economy? So, Senator, I'm going to stay away ถาม from จริงเหอะ making any ถามคนถามนะ recommendations on immigration policy. It's not in our ถาม wheelhouse. ลุงแกคนถามไปถามอะไรถึงเรื่องงานถึงเรื่องอย่างอื่นไปถามถึงนโยบายทางการเงินนู่นอันนี้พูดถึงเรื่องงานนะครับไม่ได้เกี่ยวนะไม่ได้เกี่ยวนะไม่ได้เกี่ยวกับนโยบายทางการเงินไม่ได้เกี่ยวกับการลด QE ไม่ลด QE นะครับทองไม่ได้เกี่ยวเด้อทองไม่ได้เกี่ยวนะครับแล้วก็ accounted for a significant part of growth in the workforce. โอ้ย Well, I appreciate that. I'm not asking you about immigration policy. What I am saying is that one of the newest studies shows that nearly 1 in 4 Americans is projected to be 65 years of age or older by 2060. So while America gets older, the overall population is growing at a slower rate than it has in almost a century, leaving unfilled job openings in a future American economy. And I think we should be looking at our immigration policy, whatever that might ultimately be. I have my own idea, the U.S. Citizenship Act, as a source of dealing with the labor market. พูดถึงนโยบายการย้ายถิ่นฐานนี่นะ Question of the labor market. One part of the Fed's dual mandate is to maximize employment and understanding what factors inhibited people's ability to work as a key to helping achieve that goal. On page 7 of your monetary policy report, and I'll quote directly from it, the effect of the pandemic on employment was largest for workers with lower wages, for workers with lower educational attainment, and for African Americans and ซัดไป Hispanics. ถึงเรื่อง And การ these จ้างงานด้วย target เนาะ groups still have the most ถึง ground อัตรา left การว่าง to งาน be gained. กับโรค And the ระบาด pandemic seems to have taken a particularly large toll on the labor force participation of mothers, especially Hispanic mothers. That's very much true. So have disruptions in childcare due to the pandemic had a negative effect on employment? Yes, they have, and also schools being closed. Caretakers generally are having a hard time getting back into the labor force for that reason. The Federal Reserve's data shows that the pandemic's effect on childcare caused 9% of all parents to be unable to work late last year, and an additional 14% of parents had to decrease their hours, and this effect was especially pronounced among Black, Hispanic,
and low-income households. So, is the effect on childcare on employment isolated only to the COVID pandemic? Sorry, Is the effect of the availability of childcare that is affordable on employment isolated only to the COVID-19 pandemic? I'm going to guess really that the answer to that would be no. Yeah, and it is no. Studies have shown that working families pay for childcare ending up 35% of their income on average, 5 times more than what the Department of Health considers affordable. So it seems to me that increasing the availability of high quality affordable childcare ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวเนื่องอันนี้พูดถึงในฝั่งของการที่มีการจ่าย 35% ในเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับอันนี้แต่ว่าคือรายละเอียดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของพูดถึงการแยกย่อยของผมเรียกว่าของอะไรทีการแยกย่อยของเรื่องงานเรื่องการจ้างงานแค่นั้นเองไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยทองไม่ได้เกี่ยวฉะนั้น1แชร์นะครับเราไปดูทองคำกันก่อนปล่อยให้แกพูดไปเนาะมาพร้อมกันยังพร้อมกันก่อนเดี๋ยวผมแวบไปหาทองคำก่อนเทเปอร์คืออะไรครับเทเปอร์คือการใช้มาตรการผ่อนคลายการลดการใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินนะครับเทเปอร์เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วมาดูทองกันก่อนคู่เงินด้วยนะผมเอาดอลลาร์เป็นหลักนะครับส่วนปอนด์ถามจริงว่ามีการเพิ่มดอกไหมไม่มีครับแต่เมื่อเช้าได้มีการส่งสัญญาณในการลด QE ออกมา1ท่านส่งผลทำให้สกุลเงินปอนด์ฟื้นนะครับแล้วถามว่าฟื้นต่อไหมยังไม่ฟื้นต่อนะครับเพียงแค่คำพูดบางคำของบางท่านแค่นั้นทองคำครับเมื่อวานนี้ที่มีการพูดกันว่าเฮ้ยมันจะมีการขึ้นต่อนะสังเกตนะครับดอลลาร์และในฝั่งของพันธบัตรรัฐบาลเป็นเหตุก็มีการขยับตัวขึ้นของราคาทองคำนะครับเดี๋ยวนั้นมีใครถามอีกอ่ะฉะนั้นทองคำเมื่อวานนี้มีการฟื้นตัวขึ้นครับและดอลลาร์มีการปรับตัวอ่อนค่าลงบ้างและมีการฟื้นตัวขึ้นวันนี้ซึ่งวันนี้ถ้าไม่มีการอัดฉีดเม็ดเงินหรือไม่มีการส่งสัญญาณในการอัดฉีดเม็ดเงินทองคำขึ้นต่อและดอลลาร์อ่อนค่าต่อนะครับต้องจับตาดูวันนี้ก่อนเด้อใจเย็นลูกใจเย็นแต่ใช้พันธบัตรรัฐบาลเป็นหลักนะครับพันธบัตรรัฐบาลอายุ10 ปีแวบไปต่อใจเย็น I'm just curious, with regard to today's position, we're coming out of a pandemic. We've put a lot of fuel into the economy with direct payments and so forth, and people are trying to get back to work right now. And yet we've got inflation, which right now in this current state seems to be above a 2% rate. Can you talk a little bit about the measurement time period that you believe is appropriate for shooting for a 2% goal, and if there is a concern that you would express or that you follow up with when we talk about overinflating or perhaps putting fuel in, what concerns you would have and how you would respond to congressional activity. So the inflation that we have todayมีความกังวลอะไรไหมเกี่ยวกับการคาดการณ์ถึงเป้าหมาย 2% ของเงินเฟ้อเมื่อกี้นะแวบสนุกละงานละ the things that inflation is usually tied to, which is a tight labor market, a tight economy, that kind of thing. This is a shock going through the system associated with reopening of the economy, and it's driven inflation well above 2%, and of course we're not comfortable with that. In terms of the test that we articulated, we said we wanted inflation to average 2% over time. We didn't tie ourselves to a formula. What we really want is inflation expectations to be anchored at 2%, because if they're not, there's not much reason to think that inflation will average 2%. So that's really how we're thinking about it. What's the challenge we're confronting is how to react to this inflation, which is larger than we had expected or than anybody had expected. And to the extent it is temporary, then it wouldn't be appropriate to react to it. But to the extent it gets longer and longer, we'll have to continue to reevaluate the risks that it would affect inflation expectations and will be of a longer duration. And that's what we're monitoring. You've been very careful, and I've appreciated the fact that you have done your best to be apolitical in this regard. And yet, at the same time, we're going to have a debate about whether or not we need to add additional fuel to the economy.
in terms of additional payments to individuals. And as we make that discussion, recognizing that you're going to do your best to be apolitical and simply to respond based upon your goals of the long-term goal of 2% inflation and full employment, how do you see this right now with inflation right now being the focal point, and yet the possibilities of more dollars being put into this economy in this recovery stage? What concern would you express, if any? And I know that your job is not to give us advice, but rather to respond to. What are the tools available for you to try to maintain that long-term goal of 2% during a time in which Congress may very well be adding additional fuel to the fire, so to speak, for inflation? So the way it works is we watch what Congress is talking about, and then ultimately, and there reaches a point at which our staff will say that looks like it's got a good chance of happening, and then we'll put something into the staff will put something into the forecast, and all of us will make our own judgment about whether that was the right thing to do, whether it's too big or too small, and we never then take that into the public sphere and say, please don't do that for this reason or that reason. It's really not up to us to play a role, as you know. But the tool that you would use would be within monetary policy of the price of money. Always, the tools we have are, in monetary policy is to raise interest rates, to tighten financial conditions more broadly, to slow demand down, and that's how you get control of inflation, and that's what you do. At a time like this, though, policy is so accommodative. It'll still be accommodative after we slow asset purchases, ultimately stop them, and then raise interest rates. It'll be accommodative for quite a while, but that's what we do, and that's what we will do when and as we need to. In the meantime, we're trying to understand this particular inflation is just unique in history. We don't have another example of the last time we reopened a $20 trillion economy with lots of fiscal and monetary support. So we're just trying to we're humble about what we understand, but we're trying to both understand the base case and also the risks. Mr. Chairman, thank you very much for your response. And Mr. Chairman, thank you. Senator Round. Senator Warner from Virginia is recognized. Thank you, Mr. Chairman. And Chairman Powell, it's great to see you. Thank you for your good work. One of the issues that you and I spent a lot of time talking about over the last year plus has been access to capital issues. And as we know, COVID disproportionately hit communities of color. We lost 440,000 Black-owned businesses last year. And as we've discussed in the past, I've been a big ฟังบทตันบะ advocate เดี๋ยว of ก่อน many เด้อ committee on both sides of the aisle to promote investment เมื่อ into กี้แวบๆทำเทปเปอร์แวบๆ community development financial แว institutions. บ And actually working with former Secretary Mnuchin, we got $12 billion into the relief package back in December. Some of that will go into, as you know, Tier 1 capital into the CDFIs, which could actually increase their lending capacity by about 50%. But getting that access to capital to low and moderate income communities is really, really important. Is there more that the Fed can do? Let me just give you a two-part question. The Fed can do to support CDFIs, and is there anything similar to programs like the Fed's Paycheck Patrol PPP program liquidity facility, which could also potentially be used in discuss some of these things, but I'd like to see if what your current thinking has been on this issue. So we do see, and we saw particularly during the pandemic, the good that CDFIs and also minority depository institutions can do and we're doing, and we try to provide whatever resources we can, and a lot of it is just engagement and things like that, and also including the CDFIs in the PPP liquidity fund, and doing everything we could to incorporate them in a way that was useful to them. So all of those things are good. I think if we could think of more things to do within our mandate, given our authorities, we would do them, because we do see the good that they do in reaching communities that are not necessarily reached by other banks. And I do hope, beyond CRA, that we can, look at, I've got a lot of community banks as well that want to try to get into this market, and
got some ideas I'd like to come back to you and the Fed on, because I think sometimes there's a feeling that there's not enough regulatory discretion if they want to kind of lean into lending into low and moderate income communities. I wanted to raise one other issue. I think we all know housing prices are up dramatically. Matter of fact, the Federal Housing Finance Agency's House Price Index showed that house prices were up 13.9% over the 12 months ending in March 2021. I know a lot of discussion around inflation here. Obviously, if the housing market is overheated, that poses a huge issue. Is there, how overheated do you think the housing market is at this point? And what kind of tools do you have that could help deal with that problem? Price increases are very strong in housing, and it's right across the country, and we see that, we hear that everywhere. And there, as I mentioned, there are a number of factors at work there, both demand and supply. There's a lot of demand because household balance sheets are just in the aggregate, in very strong shape. Monetary policy is clearly supportive of people who want to get mortgages now, although most of the people getting the mortgages have very high credit ratings. It's very different than it was before the global financial crisis. There are also, both their supply constraints and this predates the pandemic, and this problem is still going to be there when every other problem is solved, which is difficulty in getting zoning, in getting trained workers. The raw material shortages and high prices and bottlenecks will probably abate over time, but it's not. I've heard from many of you that this was a problem before the pandemic, and I think that's probably going to remain the case. Well, I agree. I think the supply issue is something we have to address, and Chairman Brown has been working on this. I've been working on some ideas. I also think one of the things we've got to grapple with, if we go back again to the kind of wealth gap issues, particularly racial wealth gap, 10-to-1 black versus white families, a lot of that goes to home ownership. But I think it's also a challenge not only for black families, but for first-generation home buyers anywhere. I've been working on an idea that somebody else brought to me that would say, can we in effect, using Ginnie Mae with a slight interest rate subsidy, almost 131แชร์แล้วนะครับรบกวนวันนี้ถึง200แชร์ไหมเมื่อกี้บอกเลยว่าคุณลุงโจโรมพาเวลหลุดออกมา1คำใช่เงินเฟ้ออาจจะเป็นชั่วคราวหรือถาวรก็ได้และในฝั่งของคุณลุงก็หลุดออกมาอีกบางคำว่าโอ้โหในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่แก้แต่ไม่ใช่ตอนนี้เขาบอกอย่างนี้มาทองคำเลยย่อดอลลาร์เลยฟื้นตอนนี้พันธบัตรแอบจะฟื้น1แชร์ครับ Bitcoin จะลง substantial part because of the actions that you and your colleagues took. You kept this thing in the middle of the road. Now, some days you had to do it with spit and happy thoughts, but you kept it in the middle of the road. I remember particularly your currency swap lines. Didn't read a lot about it, but I can understand when the world's melting down if other countries seek out treasuries, but when they don't like treasuries, they want hard, cold American dollars. That's scary. So I want to thank you. This is my question. We have spent, not just during the Biden administration, but during President Trump's administration, we have spent an enormous amount of money. I mean, it's breathtaking. พูดถึงทำ And now some agree with it, some disagree with it, but some say you shouldn't have done it. Some say we had to do it. It's probably a little bit of both. A lot of it wasn't paid for. And I look around and President Biden is asking us in the next, 6 months to spend, another $5.5 trillion. And there's a lot of talk about pay for us, but it won't all be paid for. We know that. At what point do these deficits matter? Are we living in a different world? I mean,
I know you'll probably say, well, deficits always matter, but at what point does the marginal benefit of the extra deficit spending become less than the marginal cost? I don't think there's a precise point that I can บุคคล identify. ท่านนี้ I will say ถามเทียบกันระหว่าง we're not on a sustainable path. We ประธา actually นา have ธิบ been ดี there ท for a long ำ time, กับไบเดน just meaning that the debt is growing อืม substantially จะถาม faster ทำไม than the economy. In the long run, that เพื่อ is อะไร not sustainable. We're going to need to. เออ the laws of คนเรา gravity have not been repealed. We will need to get back on a คุณลุงตอบ sustainable path at some point. I think the time to do that is when the economy is strong. Unemployment คือ is พูดถึง low. การใช้เงิน We're rolling นะครับ in. That's the time to do เพื่ออะไร it. You know, with the เพื่อให้กูมานั่ง longer ทำไม term that matches up เขาถามถึงนโยบายที่ครึ่งปีหลังเขาไม่ได้ถามถึงการใช้จ่ายระหว่างคุณไบเดนกับทรัมป์เลย เอาการเมืองมาเกี่ยวนะครับ I wish I knew. I would say, the dollar is the world's reserve currency. People are buying our paper around the world. I don't think there's, any issue of being able to fund our deficits in the พูด near ถึงดอลลาร์ term. ด้วยนะ In the medium term, there's no evidence that there is, but we shouldn't wait until the urgent need arises. Yeah, it's too late then. Well, I mean, everybody seems to be a Keynesian now, and that's fair. Dr. Keynes was brilliant, but some people forget about that chapter in one of his books where he said, okay, you deficit spend and you borrow to stimulate your economy, but when it's better, you pay it back. He said that very clearly. You pay it back. The other thing that none of us wants inflation. But it's not just inflation, as you know much better than I do. It's inflation expectations. And I'm worried that if we spend this extra $6 trillion or $5.5 trillion that President Biden wants to spend, that the private sector is going to say, we're going to have more inflation. I don't care what they say at the Fed. We're going to have more inflation. We're going to start raising prices. I mean, you don't have to be Einstein's cousin to figure that out. Don't you think that's something we have to consider? Well, I would agree with you that inflation expectations are really central to what we think are central to what creates actual inflation. We see them now being, they've moved up. They moved down at the beginning of the pandemic. They've moved back up roughly to where they've been in recent years. So they're not at a troubling level. Okay. But it's something we'll be carefully watching. All right. Last point, I'm not expecting a response. Resist the pressure. You're going to be asked by a lot of people to get involved in social policy, in cultural matters, and in what some will call economic policy that really has nothing to do with the Fed's mission. And it's not just happening here, it's happening all over the world. Don't let us become Turkey, where the whole central banking system is politicized. Please resist. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Senator Kennedy. Senator Smith from Minnesota is recognized for 5 minutes. ด่าคุณลุงซะงั้น บอกตรงคนนี้มาเต็มครับ ด่าคุณลุงครับ เอาง่ายๆน่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามอ่ะ น่าจะเป็นไม่ใช่ของฝั่งของพรรคของคุณโจไบเดนอ่ะ จริง ด่าเต็มๆอย่าปล่อยให้เราเป็นไก่งวงมาเต็มเพื่อขึ้นเขียงมาโดนด่าซะงั้น moderate income communities and communities of color, which have experienced a systemic and severe lack of access to capital and lending and financial services due to discrimination. I'm glad to hear you think that you'll be seeing some updates in the coming months, and I wonder if you could just tell us a little bit more about what the Fed has learned from all the comments that you've received from the CRA proposal that you released last year. So, quite voluminous comments, as you can imagine, from all corners, and I think we're learning a lot, and we're going to incorporate improvements. But broadly speaking, this proposal, this approach, has the support of the intended beneficiary community, and also, to a significant extent, the support of the banks who want,
they want CRA to be ไม่ได้ effective, เกี่ยวนะ to be well คำถามนี้ก็ measured. ไม่ได้เกี่ยวนะครับ You ก็ know, they're ผ่านไป committed to having เดี๋ยวเราไปดู an ราคาทอง effective ก่อน program. So เมื่อกี้มีการหลุด so มาเล็กน้อย generally นะครับในฝั่งของสกุลเงินดอลลาร์ที่บอกว่าสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยยังคงเป็นปัจจัย setting หลัก up to try แต่ to ถาม write จ something ริงๆ that แล้ววัน reflects รอบนี้ those, you know, the ก็ยังคง appropriate ไม่ comments. น่าจะได้คำตอบสำคัญ แต่เมื่อกี้ที่มีการหลุดออกมาก็คือ We do hope to get all of the banking คุณลุง agencies บอกว่าเงินเฟ้อ for that. อาจจะชั่วคราว I'm optimistic หรือ that this is อาจ going จะ to a pretty good place. That's great. I'm glad to hear that. I think that well ถาวร functioning ผมใช้ว่า and ชั่วคราวหรือขึ้นถาวร is absolutely crucial ก็ได้ to making เขาบอกอย่างนี้ sure all sectors ส่งผลทำให้ all people, are มีการ are growing ปรับตัวลงของทองคำนะครับและแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์ประกอบกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับประกอบกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรมีการฟื้นตัวครับ Let me just ไม่เอานะไม่เอาลงแถวนี้ไม่เอาลงแถวนี้ไม่เอาไม่เอา the risks posed ไม่ได้ by ไม่ได้ climate change. Yesterday in your testimony, ไม่ได้ the ไม่ได้ House ไม่ได้ไม่ได้ indicated that the Fed is in the beginning stages of หา working on เรื่อง a program วันๆหา for แต่ relieving เรื่อง financial institutions เอ from อ climate risk. And the ผม last จะเอา time อัน you นี้ came คือฝั่ง to ซ้าย committee, จะเป็น you said that you believe USD it was นะครับ important longer term ส่วน for ฝั่งนี้จะเป็น firms ดอลลาร์ to เนาะ publicly disclose ดอลลาร์นะครับเนี่ยดอลลาร์มีการฟื้นนะครับ climate-related risks. And อันนี้คือ since ในฝั่ง then, คำถาม the ฝั่งนี้ SEC has received นะครับ hundreds of คำถามฝั่ง comments. นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ Vice Chair ฉะนั้นรอบนี้ Quarles has ถ้า highlighted the สัญญาณ importance ออก of มาดี climate risk disclosure ดอลลาร์ฟื้น and I believe, SEC Chair ผลตอบแทนพันธบัตร Gensler ฟื้น has signaled ทอง his คำลงครับ intention to begin rulemaking around climate disclosure. ไม่อยากจะขิง So ใส่ can you ถึงไหม comment on how you อยาก see จะ the ขิง role ใส่ of the Fed on climate risk โอ้โห disclosure for financial เอ๊ institutions? ไม่อยากจะขิงใส่ได้ปลายนะจ๊ะได้ปลายนะจ๊ะ By saying that, ได้ปลายนะจ๊ะไม่อยากจะขิงใส่ really the foundations นี่ of ได้ปลาย all มา this สองได้ปลายมาหนึ่งไม้ are นะครับ that ได้ปลายมา we หนึ่งไม้ need to get เพราะว่าได้บอกใน data กลุ่มละ on นะครับ the ก็ implications ไม่อยากจะ of ขิงใส่นะ climate ใครได้เซลล์ก็ว่านไป and how to think about that in terms of the risks that the financial เดี๋ยวนะ institutions and other parts of the economy are running. And so that's a very basic exercise, and you know we don't have that yet. Once you have the data, then disclosure is going to be important because markets are going to work. Markets are going to be very, very important, and the world investor community will be very interested in this. So those two things. And บอก those อะไร are, บอกกันด้วยนะ you know, the Fed can help with, ลุง with นะ research and data collection, things like that. The disclosure issues are really squarely in the province of the SEC, and I know they're working very hard on those. But and around the world, there's a lot of progress and focus on these things. I just think they're quite central to anything that we are ultimately able to accomplish here. So I think it's fair to say that the European central banks have led the way here. What can we learn from the approach that they've taken? I think one thing I would point to is the climate stress scenarios that have been developed by the Network for Greening the Financial System, and a number of the major European central banks are running climate stress scenarios, very distinct from stress tests. And what they're really trying to do is with financial institutions look at what the effect over a long period of time on their business and on their business model could be from, you know, reasonably plausible climate, you know, outcomes for the evolving climate. And it's proving to be, I think, a very profitable exercise both for the financial institutions and for ผมหายไป regulators. ปีๆแล้วครับทั้งหมดหน่อยครับครับ We haven't decided to do Yeah. that yet. We're in the process of looking very carefully at that. My guess is that's a direction we'll go in เชื่อไหม that we're not ready to do yet. วันนี้ Mr. Chair, ถาม I จน realize จ I'm บ out of time. I want to just note that I think that some would say that climate risk ถาม is จน a จบ global issue. I see it as a systemic มันก็นิ่งเหมือนเดิม risk. แต่เขาโครงเขาลาง อาจจะมีการย่อตัวนะครับ เขาโครงเขาลาง อาจจะมีการย่อตัว ใครติดบายพิมพ์บายครับที่เท่าไหร่มา ส่วนใครเซลล์ลงมาขิงใส่ให้นิดนึง ขิงใส่นิดนึง เดี๋ยวนะ จิบน้ำนิดนึง are looking for clarity about how to measure and how to assess these risks for the good of investors and for วันๆอยู่แต่ในห้อง Senator Smith, Senator ไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้ Haggerty, is recognized for ทำงาน 5 อย่างเดียว minutes. Thank you, Chairman Brown and Ranking Member Toomey. I appreciate your holding this important hearing. That's to do with our critical job of overseeing. ถ้าจะเข้าบายคุณเข้าราคาไหนครับ ไม่แนะนำครับตอนนี้รอก่อน With us again. Today, I'd like to talk with you about inflation. Inflation is the insidious tax that the Biden administration is imposing on everyday working people here in America right now, and it's of great concern. Back in February, I discussed with you about how the U.S. economy at that point was forecast to see 6% growth this year. And at that point, I expressed serious concerns about the Democrats' nearly $2 trillion of additional partisan spending on an economy that was already recovering very rapidly, thanks to the effects of Operation Warp Speed
and also thanks to the policies that have been in place during the previous 4 years that have put our nation on a solid footing in terms of tax cuts, fair and reciprocal trade, and deregulation. The Federal Reserve's challenging and dual mandate is to realize price stability and maximum employment. But runaway Democrat spending and policies that they are imposing are making your job harder than it already is. The bill that Democrats rammed through in March spent roughly 10% of our GDP. And now they're looking to spend maybe another 20% of U.S. GDP on a purely partisan basis. They're throwing around trillions of dollars like it was simply monopoly money. When really what it's doing is taxing Americans' hard-earned paychecks. It's very irresponsible. It's creating inflation outcomes that many of us haven't seen in our adult lifetime, certainly not since Jimmy Carter was president. Echoing what Ranking Member Toomey has said, the concerns that he's raised about inflation, I worry too that things may spiral out of control if we don't show some restraint. At the same time, President Biden and the Democrats are imposing policies that work against maximum employment. They're giving away employment incentives, they're raising taxes on job creators, throwing away our energy independence, and freezing American investment. The Fed has more direct control over inflation and price stability than it does over employment. Businesses create jobs, and price stability allows American businesses and families to make business decisions and to plan their everyday finances. บอกตรงนะ But now, Americans have a เกลียด sense of scarcity, การถามแบบนี้ and I believe a sense of panic over inflation. อ้อมไปทำไม The policies that are being imposed are causing อ้อมไปยาวนู่นอ้อมไปถึงพักนู่นพักนี่ across America ถามตรง to make financial decisions ทำไม with ไม่ตอบตรงๆครับ soaring inflation in mind. Price stability is not ๆคืออยากจะพูดว่างั้น annualized inflation jump like the one we just saw from May to June. People in Tennessee are seeing their buying power eroded like never before, and they don't see this as transitory. And I'm sure people in Chairman Brown's home state of Ohio, Ranking Member Toomey's home state of Pennsylvania, are feeling exactly the same way. As you know, inflation expectations can be self-fulfilling. Inflation and price instability at this level is bad for America. Chairman Powell, this environment suggests to me that the emergency posture that I understand the Fed adopted back during the depths of the pandemic seriously needs to be reconsidered right now. And I'm very worried that the Fed's continued level of asset purchases and balance sheet expansion is facilitating this runaway spending that the Democrats are imposing upon us and adding to the inflationary pressures that these trillions of additional dollars are going to continue to add to our economy and continue to add to the debt that our จะบ้า children ตาย have to บะ bear. And it's amazing to me. มันจะอ้อมจับอย่างไปอย่างย้ำเลยเดี๋ยวถามจริงถามลุงก่อนเดี๋ยวถามพี่ครับแป๊บนึง So Chairman Powell, ถามกัน why is the Fed ถามกันเถอะ its เดี๋ยวเด้อ emergency monetary policy posture right now, and why do I understand that it may continue well into 2023? So where we are is we're watching the คำถาม evolution of ง่าย the มาก economy. We're noting that there's still an elevated level of unemployment. We ถาม know จริ that ง inflation ถาม is ลุงกัน well เด้อ above ถาม target. ลุงตะกี้นะ We've discussed ถาม that. กันเถอะ And we've ไล่ said มา that ประมาณ we 20 นาที begin to reduce our ประมาณ asset 20 นาที purchases ที่ถาม when we feel that the ไม่ใช่ economy ถาม has ดิที่ achieved บอกเล่า substantial forward 90 progress measured from last ถามว่า December. ลุง So we're in active เจอโรม consideration พาเวล of หรือ that. คุณ We ลุง had a พาว full meeting มึงจะจำได้ไหม last June. เขาก็ถามเขาก็จำแค่คำถามเกิดเดียวอันเดียวนะ So โอ้ we'll be ไหว making ก้า an assessment. And เขาจะตันกด as we มาตันกด assess ดอก the progress of the economy toward that goal, we will begin to reduce our asset purchases. We've set a separate test ล้ม for เสีย using interest rates, which is a higher test. And so that's how we're thinking about this today. The policy positions that have been undertaken by this administration go far beyond the transitory nature that you described. And again, if I think about the expectations of the people in my home state, they're very, very concerned about inflation. So I'd like to pass that along. I'd also like to ask you just a very simple question. Does continued government stimulus spending at this point make your job in terms of sustaining price stability more difficult? So we're not in the business of giving Congress advice on fiscal policy, and I just have to leave that to you. We take whatever you do and we put it into our considerations of policy, but we don't comment on it one way or the other. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Chairman Brown. Thanks, Senator Harney. Senator Warren from Massachusetts is recognized. Thank you, Mr. Chairman. So the chairman of the Federal Reserve has two basic jobs.
สุดท้ายไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูเลยลมเสีย which is often way down in the weeds but keeps our economy safe from another banking meltdown. You've been chair for 4 years now and have gone through the process of what you describe as, quote, tailoring the regulations put in place after the 2008 financial crisis. Now, there were a lot of changes, but I want to talk about a couple in particular. To prevent taxpayer bailouts, banks are required to have living wills. This means that banks must be able to show every single year how they could be shut down without wrecking the entire economy. In 2019, you changed the rules so that the 13 banks with $250 billion to $700 billion in assets could submit full living wills only once every 6 years instead of every year. So that test is now weaker. Chair Powell, has the Fed done anything over the past 4 years to make living will requirements stronger? To make living will require. We've done a lot of things to strengthen regulation and capital, but ไล่มาสุด On เจน living wills, I just no, I Okay. explain what เขาเรียกว่า so อะไร let's นะ move to another regulation. อธิบายมาสุด Local สุด rule. เท้าเลย The rule that works ถามว่า things like glass คุณทำอะไรบ้าง right เป็ด to มึงถามแค่นี้ separate ก็พอ from Wall Street risk taking. In 2019, you exempted more short-term trading holdings from the rules, so banks could take on a little more risk. Now that weakened the rule. Then in 2020, you eased up the rules to let banks invest more of their assets in high-risk private equity and hedge funds. So the Volcker rule got weaker again. So let me ask, Mr. Chairman, during the past 4 years, has the Fed done anything to make the Volcker rule stronger and limit risky trading for the largest banks? I think by clarifying it, we made it more effective at what it's supposed to do, which is just what you said. Well, I have to say, it's whether or not you did anything to make it stronger, not just whether or not you made it clearer. It's whether or not you made it stronger or harder for banks to engage in speculative trading. So I'm taking it that the answer here is no. I've highlighted 2 examples of weakening regulations, but there are a whole lot more. Reducing capital requirements, easing liquidity requirements, shrinking margin requirements, scaling back on supervision, weakening the stress test. It's a long list, and I realize that you think these are good changes, but I'm trying to look at this from a regulatory perspective. Is the chairman of the Federal Reserve making banking rules stronger or weaker? So tell me, Mr. Chairman, is there a big rule change that I missed? Can you name a change that strengthened the rules and made the actual rules tougher? Well, let me say we did not weaken capital requirements for the largest banks, and I actively resisted any move in that direction. And in fact, the stress capital buffer, which we implemented quite recently after years of consideration, raises capital standards for the largest banks. By the way, stress tests, they're really bound by the stress tests. We maintained the very high stringency of the stress tests through this period. So, but what I was asking about anything tougher, look, what I'm looking for is that the Fed's record over the past 4 years, I see one move after another to weaken regulation over Wall Street banks. And that worries me. There's no doubt that the banks are stronger today than they were when they crashed the economy in 2008, but that's the wrong standard. The question is whether or not they are strong enough to withstand the next crisis, and whether the Fed is tough enough to protect the American economy and the American taxpayer. In 2020, the giant banks that are the beneficiary of these weakened rules made it through the crisis. But the researchers from the Minneapolis Fed found that the banks would have faced up to $300 billion in losses if not for fiscal stimulus from the government. In other words, the current Fed rules were not strong enough for the banks to withstand the pandemic without, once again, calling on American taxpayers to back them up. And that's the heart of my concern. I understand that the next crisis may feel far away, but like the pandemic, it may come at us fast and from an unexpected direction.
It is the job of the Federal Reserve, and specifically the job of the chair of the Federal Reserve, to use the regulatory tools that Congress has created in order to make sure that banks remain strong and that taxpayers will never be called on again for a bailout. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Senator Warren. Senator Tillis from North Carolina is recognized for 5 minutes. Thank you, Mr. Chairman, thank you for being here. I wanted to go back and maybe give you กราบขออภัย respond to one question you were going to ผมนึกว่าจะมาถาม work on living wills. Would you มาด่าอีกคนละ Yeah, explain what the work เริ่มเสีย I would just say that's มาด่าหยั่งๆมาเข้าใจแหละ เอาแล้วทองคำลงแล้ว issue that we went through cycle after cycle after cycle, and really the marginal gains from doing it every year diminished quite a lot, and so we concluded that for the largest banks we wouldn't require a full resubmission except every other year, but they have to anything that's material they must resubmit. I don't think in any way we've weakened our understanding of their resolvability or anything like that. I would also say we raised capital standards on the largest banks, full stop, in the stress capital buffer. They're higher now than they were. So I would say that. With respect to the Volcker rule, you were talking about clarifications. I mean, is the Fed fully enforcing the Volcker rule based on congressional intent? Absolutely. Look, I think it's important. It's more broadly, I would completely agree that our job is to maintain the strength of these large financial institutions so that we never have to worry about bailing them out again. And I'm strongly committed to that. We need them to be very, very strong so that they can perform the roles that they're supposed to perform even in a severe crisis. And I think they by and large did, admittedly with a lot of fiscal support and a lot of monetary support too. We can always do better, but we are committed. I am committed to that. Thank you. I've got to beat the inflation drum for just a minute here. The FOMC members insist inflation is transitory, but it hasn't inspired a lot of confidence in me. There was a couple of statements by President Mary Daly. In February, she declared the pressures on inflation now are downward. In May, when inflation readings were at 3.9%, she said the higher inflation readings would mean 2.4 to 2.6%. In June, she was predicting that inflation could go above 3%, and despite months of relatively low ball projections, and in response to Tuesday's high inflation reading, she confidently declared, "We expect a pop in inflation like this." So, I hope from our perspective, you can see that we're skeptical about some of the inflation projections, and I've spoken with a number of people in the financial services industry, and when I ask them the question about transitory, I'm getting more of a response now of transitory-ish. So can you give me a reason why you believe the Fed's position on it being transitory, that it will snap back, why that's still well-founded? Sure. So let me start by saying that no one has any experience of what it is to reopen the economy after what we went through, and so all of us are going to have to be guided by data and our views are going to have to be. Yeah, and Chairman, let me interrupt you for a second. I'd also like for you to answer that question in the context of the flow of กำลังตั้งใจฟังอิตาลุงนี่อยู่อิตาลุงนี่เนี่ยถามพอมีเขาลางแล้ว And we heard an announcement this week from the Speaker of the House and Senator Schumer that they have an agreement on another $3.5 trillion. I'm a part of a working group for infrastructure that could add about another $600 billion. So answer the question in the context of how that future, according to the leadership of Congress, outcome is going to occur. How does that all fit into the credibility of future inflation projections? So when we look at inflation, we look in the basket of things and we say which of the 100+ things in the CPI basket are causing the high inflation reason. It comes down to really a handful of things, all of which are tied to the reopening. It's used, rented, and new cars. It's airplane tickets. It's hotel rooms, and it's a handful of other things. And they account for essentially all of the overshoot. And we think that those things are clearly temporary. We don't know when they'll end, but they'll go away. So we don't know when they'll go away. We also don't know whether there are other things that will come forward and take their place. What we don't see now is broad inflation pressures showing up in a lot of categories. The concern would be if we did start to see that.
We don't see that now. We'll be watching carefully, and we won't have to wait, a tremendously long time, I don't think, to know whether our basic understanding of this is right. We will know because we'll see other more. If we see inflation spreading more broadly, that'll give us information. I just want to get one more in. I appreciate that, and I listened to your responses from some of the other members. With the LIBOR transition, do you still view, I think you publicly stated Ameribor as a reasonable choice for regional and community institutions. Do you still stand by that? We don't like to bless individual rates. ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับทองคำอาจจะมีการย่อลงตัวลงต่ออัตราผลตอบแทนพันธบัตรอาจจะฟื้นตัวขึ้นเมื่อกี้คุณลุงปั้งเข้ามา1คำที่ว่าอาจจะรอและระวังในการติดตามเงินเฟ้อแต่อาจจะรอไม่มากก็คือถ้ามีเงินเฟ้อขึ้นปึ้งอาจจะทำเทเปอร์เลยอันนี้คือคำนี้โผล่มานะทองคำย่อตัวลงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรฟื้นดอลลาร์แข็งค่าในระยะสั้นตอนนี้Thank you, Mr. Chairman. Appreciate your work. คุณลุงนี่ถามเข้าท่าเว้ย Senator Tester of Montana is recognized for 5 minutes. Yeah, thank you, Chairman Brown. I want to thank Chairman Powell for being here today. A lot of chairmans around here. But look, I have appreciated you and I've appreciated your work during your tenure. And especially as we look back over an incredibly difficult period of time where you were having to take a lot of issues that we hadn't seen in 80 years under consideration, getting attacked, trying to politicize the Fed. I just want to thank you. I appreciate it. I think your expertise and your knowledge has shown through. The cream has risen to the top, so to speak. So, thank you. Look, there's a lot of talk about infrastructure needs, and I think that you would probably agree that China is trying to take over our role in this world of being the economic superpower. And I'm one that believes that infrastructure and investments in infrastructure is critically important if we're going to maintain our position as a worldwide economic power, the worldwide economic power. My question for you is you look at infrastructure investments and how that affects our economy, where would you put your focus? I don't have any. I would just say that well-spent, well-invested infrastructure money does have the ability. It's really up to you to make those decisions, but it's the kind of thing that can actually raise the potential growth rate of the country. บอกว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ควรที่จะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะที่จะลงทุนควรโฟกัสจุดไหนผมจะตอบว่าถามเพื่อคิงจะถามง่ายหยังบ่ใจเรื่องที่ลุงตอบมันต้องเป็นลุงอีกคนนึงตอบคุณลุงโจไบเดนไม่ใช่ลุงอื่นนะไม่ใช่ลุงอื่นนะบัตรเกิดไปค่อยไม่ใช่ลุงอื่นคุณโจไบเดนนะครับตอบว่าโครงสร้างพื้นฐานจุดไหนที่จะสร้างฐานอำนาจตัวเองนี่บ่เฮ้ยมีไปเรื่อยI don't want to get into. I wouldn't get into the debate over whether those are infrastructure or not. Right. No. Just from an economic standpoint. But from an economic standpoint, take childcare. We used to have the highest female labor force participation rate among the advanced economies. Now we're close to the bottom of the pack. And one of the differences economic researchers point to, there's a lot of research on this, is just a different approach on childcare. And it's really up to you to look at that and see whether that makes any sense in the U.S. context. We don't have an opinion on that, but that's a basic economic trend where we used to lead and we don't anymore. Okay. So let me ask you this. I don't know. I know that many in the Fed have done some work on issues in Indian country, and one of the issues in Indian country is housing. They have a different situation because of their sovereignty and as of not having the kind of collateral that folks who own property have, that land on the reservation I'm talking about. Do you have any thoughts on that, on what we could be doing outside of the whole infrastructure conversation? Just what can we do to impact Indian country when it comes to housing? Because, man, it's woefully bad. That's a hard question, and as you know, we have 4 or 5
reserve banks that are involved, particularly Minnesota, Minneapolis, in Indian country issues. คืออันนี้บอกตรงนะ We're not allowed to spend, ขอแวะแป๊บ spend taxpayer money on เหมือนกับเอาลงมาขึ้นเขียงเพื่อที่จะมาถามเรื่องการเมืองอ่ะ อันนี้พูดจริงสำหรับฝั่งพรรค2 พรรคนะI'm not sure I have the เฮ้ answer. ยเบอร์เฮ้ย If you have, เฮ้ยเบอร์เฮ้ย if you have any ideas that pop into your head about how we can, I don't know, incentivize is the right แต่ word. ลุงคนนี้ but พู how ด we ดี can นะ engage ตอน the นี้พูดดี private นะ sector ตาคนนี้พูดดี to นะ do someแต่มันก็อ้อมไปหาอีกอะ housing so that they would be more inclined. And look, I get their point of view. It's not traditional. You know, they don't have the kind of collateral that they would have with fee property. So it is an issue. Look, I appreciate what you're doing. I'm about out of time, but I just want to thank you for your work. I appreciate you being in front of the committee today, and good luck. Thanks. Thanks, Senator Tester. Senator เรา Shelby เนี่ย from Alabama is จำได้ recognized กำสุ for ดท้าย 5 แต่อันน่ะ Thank กู you. หลัก Chairman Powell, กูหลัก we've been โชคดี talking about เพื่อ inflation. It's not going to go วัน away. นี้ลมเสียวันนี้ลมเสียจริง We're going to continue to อะ talk. ไรวะเมื่อวานละ2 วันแล้วลมเสียแล้วคนนี้ก็ In ออกไปแล้ว June, อ๋อ U.S. inflation accelerated at its fastest pace in 13 years. อันนี้บอกเฮ้ย Consumer prices increased by ข่าวจบกี่โมงครับ น่าจะประมาณ 5.4% อีกชั่วโมงนึงนะมั้งเดี๋ยวผมเดี๋ยวทางเราก็จะเหลาจบแล้ว For many of the goods and services that they cannot do without. The buying power of the dollar has diminished over the past 40 years. I'll give you some examples. You know all this. According to the Bureau of Labor's Consumer Price Index, $1 today is 7 times less valuable than it was in 1970, 3.5 times less valuable than in 1980, half as valuable as 1990, and 1.5 times less valuable than 2000, which seems like yesterday. Recently, the price of commodities, as you know, has increased swiftly. The price of agricultural goods commodities has increased corn by 50% from a year ago, wheat by 17%, soybeans by 54%. The price of metals has risen. For example, copper, which is used everywhere, has increased 43%. Aluminum has increased by 47%. คือคุณลุงคนนี้นะครับมีคำสาธยายมาประมาณ80 หน้านะครับก็พูดถึงตั้งแต่ปี1980อู้หัดตายอย่างปูนเนาะคนเฮาเพื่อน่าจะพูดถึงราคาโลหะน่าจะพูดถึงราคาสินค้าโภคภัณฑ์สมัยก่อนเกิดจะแด้หรอแล้วเดี๋ยวผมจะฟังแค่ question ของมันคือคำถามแล้วกับเข้าซะเตือนนะ At this point, the Biden administration continues to claim that the increases in inflation are temporary. I, along with others, believe that this could be the sign of things to come. We hope not. For instance, economists surveyed by the Wall Street Journal this month forecasted higher inflation for the next couple of years. Throughout the 70s, as we'll recall, high inflation crippled consumers with rapid and sudden price increases. Many of those conditions exist today, such as loose monetary policy and significant government spending. If we fail to take inflation seriously, Mr. Chairman, I'm concerned that our nation could be faced with the same challenges of years ago. Yet in the midst of the increase in consumer prices, which I've just related, the Biden administration is proposing trillions more in government spending. The Fed's ability to maintain price stability is threatened, I believe, by actual or inflation or the expectation of inflation. Chair Powell, my question is this. question Taking all this into consideration, which you have data that we probably don't have, do you believe that this nation, our nation, is facing a real problem with inflation? And if not, why not? How do you justify it? I think we're คำถามเตะอ่ะ experiencing พอเตอร์ a big uptick in inflation, bigger than many expected, bigger than certainly than I expected.
and we're trying to understand whether it's something that คุณลุงบอกว่าอัตราเงินเฟ้อสูงกว่าที่คาดครับ fairly quickly, or whether we're in fact we need to act one way or the other. We're not going to be going into a period of high inflation for a long period of time because, of course, we have tools to address that. But we don't want to use them in a way that is unnecessary or that interrupts the rebound of the economy. We want people to get back to work, and there are a lot of people who are not back to work yet. So, but I'm let me say very well aware of the risks from inflation, watching very carefully, and you know, if we come to the view that, or if we see inflation expectations or the path of inflation moving up in a way that's troubling, then we will react appropriately. Are you concerned about all the things that I just related, all the price increases, unprecedented in recent years, or are you just putting that aside? No, I mean we're you know night and day. We're all thinking about that, Sure. and really asking ourselves whether we have the right frame of reference, the right framework for understanding this. Lastly, do you agree with the economists that I referenced that the Wall Street Journal poll, who forecast higher inflation rates for the next couple of years, notwithstanding? So that was the headline writer really got a little carried away there because the actual forecast showed that the median for 2022 was 2.3% PCE inflation, and for 2023 2.2% PCE inflation, which is not at all different from the forecasts of the people on the Federal Open Market Committee. So those are higher than for the last 30 years, but they're not that high. So that forecast was not really as problematic as the headline suggested. Thank you, Mr. Thank you, Chairman. Senator Shelby. Senator Cortez Masto is recognized for ทอง 5 คำลง minutes. ต่อนะครับ รู้สึกว่าในฝั่งของคุณลุงโจโรมพาเวลบอกว่ายังจะมีเครื่องมือนะครับในการที่ป้องกันเงินเฟ้อในอนาคต โดยในฝั่งของ Wall Street Journal เนี่ยคุณลุงฝั่งคุณลุงตะกี้นะครับเขาพูดถึงว่าในฝั่งของฝั่งคุณลุงโจโรมพาเวลพูดถึงว่าในฝั่งของอัตราเงินเฟ้อในคอ PCE จะขึ้นไปยัง 2.3% ในปี 2022 นะครับและในฝั่งของป้านี่ก่อนฝั่งของปี 2023 ขึ้นไป 2.2% แล้วตอนนี้ขึ้นไปแล้วคอ PCE นะครับฉะนั้นถามว่าส่งสัญญาณนี้ก็เป็นสัญญาณอีก1อันในปี 2022 คือปีหน้าสัญญาณมาแล้วเด้อแต่อาจจะไม่ได้ลงแบบพรวดพราดนะไม่ได้ลงพรวดพราดกี่โมงละโอเค 4 ทุ่มทิปที่เท่าไหร่ขอดูทิปกรรมเด้อ For purposes of the COVID relief packages, all of them, including the most recent one, American Rescue Plan, is that the sole cause for what you see with respect to the minimum increase in inflation? I think a lot of things go into it. You know, the main thing is that we ทิปย่อตัวลงนะครับ we have demand rebounding very, very strongly. That's partly monetary policy. วันนี้ทองคำย่อตัวแน่ fiscal policy. ๆแต่ว่าจะมีซ้ำไหมอีกทีนึงถามว่าจะลงไปถึงแนวรับไหมไม่แน่ครับเดี๋ยวผมจะหาแนวรับไว้ให้แต่ถามว่าลงไหมมีโอกาสเด้อ Unlike the last recession that we lived through in 2010 to 2014, would you? I'm curious. Would you? And this is my interpretation of it: is that when our economy opened up from that, it was a gradual opening up of our economy again, and this is more of a kind of a light switching on with the economy opening up quickly, and that's why we see some of the concerns with supply and demand on so many different areas, and that's why we see highly concentrated sectors where there's a demand, like you've touched on tonight or today. Is that accurate? It is accurate, and I would add that the response, both from fiscal and monetary policy, in this episode is just orders of magnitude different from what has happened in the past. So we're back to pre-COVID levels of economic output, and we're on a path to be above the prior trend, actually, within a year if forecasts prove out. Thank you. You know, in Nevada, our employment rate has fallen sharply since the pandemic last spring. Unfortunately, we are still fourth in the nation for unemployment. But as I watch our economy open up again, particularly when you and I have talked about this, as tourism and travel industry is starting to rebound again, which is fantastic. Last month, more than 130,000 people applied for 6,000 positions at a new resort in Las Vegas.
Part 5 of the Federal Reserve Monetary Policy report notes that, and I quote, payroll employment increased by 3.2 million jobs in the first half of 2021, driven by a 1.6 million job gain in the leisure and hospitality sector, where the largest employment losses occurred last year. The May 2021 Federal Reserve research paper, however, found that the extra jobless benefits that were provided during the pandemic, quote, and I quote this, likely had little or very small labor supply induced impact on the unemployment rate. Can you elaborate on that? So I think that was Reserve Bank research, and I think it was referring to 2020. It's too soon to really say what the facts are going to be here. In fact, we'll be able to learn something because many states, as you know, have stopped the additional benefits, and we'll be able to look and see whether that had any effect on people going back to work. It's way too early to say. There's not enough data. And thank you for saying that, because that was my next question. You will be studying that data to see the difference between those states that cut it off early versus those that kept it going, whether that truly was an impact or not. Yes, everyone's looking to see whether there will be a meaningful difference between the two. And again, too early to say on that. I appreciate that. Thank you. And then finally, we touched on housing. We are seeing this home prices are up more than 15% since last year. How much of the rise in home prices do you think are due to the Federal Reserve's purchase of mortgage-backed securities versus the supply issues? So I think that our purchases of treasuries and MBS are what is holding down and also holding interest rates low. The overall picture of accommodative monetary policy is contributing to what's happening in the housing market. I think mortgage-backed securities are contributing probably a little more than treasury securities, but ultimately it's roughly the same order of magnitude. So, sorry, was that your question? Yeah, thank you. No, I appreciate that answers my question. Thank you very much. Thank you. Thanks, Senator Cortez Masto. Senator Daines of Montana is recognized for 5 minutes. Thank you, Mr. Chairman. เมื่อกี้คุณลุงยังพูดถึงตราสาร MBS ครับที่ยังคงบอกว่ามีความสำคัญต่อภาคการผมเรียกว่าภาคที่อยู่อาศัยเพราะคุณเจเมื่อกี้ถามเรื่องที่อยู่อาศัยว่าจะมีสิทธิ์ไหมที่จะสูงขึ้นราคาสูงขึ้นและคิดยังไงคุณลุงจโรมตอบง่ายๆห้วนๆว่าตราสาร MBS ยังคงมีความสำคัญนะครับแล้วเมื่อกี้ขอโทษนะครับคุณมึงจะตอบว่าดอกและการใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินผมใช้คำนี้ดีกว่าเงินเฟ้อสูงและสูงขึ้นต่อไปเพื่ออะไรโอ้นี่บอกเฮ้ยทองคำขึ้นนิดนึงนะเพราะคุณลุงบอกว่าตราสาร MBS ยังคงมีความสำคัญอยู่จ้าไปเรื่อยละลุงบางครั้งบางคราก็นะAnd truly grateful as know you are to see this rate fall, more Americans getting back to work. However, we're kind of digging into this and have concerns เดี๋ยวคนสุดท้ายตรงนี้ก่อนนะครับแล้วมาสรุปก่อนที่จะไปติดตามต่อที่ Twitter นะครับสีให้หน่อยถ้าพูดไม่ใช่เรื่องอันนั้นนะเอาเด้อ The current labor force participation rate is 1.7 percentage points lower than it was พูดถึงเรื่องการจ้างงานนะครับเอาละไปดูแล้วตอนนี้1822แล้วดอลลาร์เริ่มอ่อนค่าเพื่อ of those folks who've dropped out of the labor force are over the age of 55 and recent data shows that they're not re-entering the workforce. A lot of those folks, as they're already nearing retirement age, may never re-enter the workforce. And my question, Chairman Powell, is do you expect the labor force participation rate for those 55 and older to recover to pre-pandemic levels, and if so, why? So, you very accurately คำถามคือง่ายๆบอกว่าคาดหวังว่าอัตราการมีส่วนร่วมของแรงงานสำหรับผู้ที่อายุ55ปีขึ้นไปจะฟื้นตัวต่อแรงงานก่อนในระดับโลกระบาดหรือไม่จะถามระบุเจาะจงเรื่องอายุย่าหยังจบไม่รู้จบเดี๋ยวมาดูอย่างอื่นต่อ
actually retire. And the question is, what's going to be the equilibrium once the economy is going forward? ไม่รู้เอา Participation tends to lag. เดี๋ยวปล่อยให้แกพูดไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนหลังจากที่คุณลุงจรมพอเรลบอกว่าตราสาร MBS ยังคงมีความน่าสนใจกันอยู่นะครับและยังคงบอกว่าตราสาร MBS นั้นยังคงน่าสนใจถึงเรื่องWe went through 8 years of watching labor force participation be higher than we expected. ผมว่าน่าจะสามารถต้องซัพพอร์ตที่อยู่อาศัยไปต่อเนื่องหรือเปล่าอันนี้คำนี้ไม่โหดนะก็ไปตีความกันเอาเองก็ทำให้ทองคำดีตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ก็ลองลุ้นว่าจะมีคำอื่นต่อไหมนะครับในฝั่งของการตอบคำถามต่อไปฉะนั้นณช็อตนี้นะครับณช็อตนี้ผมใช้ว่าณช็อตนี้นะณช็อตนี้ถ้าจะดูหรือถ้าจะสังเกตว่าคุณลุงพูดถึงเทเปอร์ไหมให้ไปดูเพียงแค่ 3-4 อย่างแค่นั้นพอ1ครับดอลลาร์อันนี้คือ USDY เนาะ1ครับถ้าเกิดพูดถึงเทเปอร์ USDY ต้องขึ้น2ดอลลาร์ต้องขึ้น3ทิปต้องลง4ทองคำต้องลงแต่ถ้าทางกลับกันถ้าไม่พูดถึงเทเปอร์เลยดอลลาร์ฝั่งของ USDY จะลงดอลลาร์จะอ่อนค่าทิปจะขึ้นและทองคำจะขึ้นแบบนี้แหละนะจ๊ะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามที่ Twitter นะครับขอบคุณมากที่1แชร์นะครับขอบคุณมากที่3แชร์ขอบคุณมากที่5แชร์ด้วยทุกท่านแล้วก็ตอนนี้2141คำถาม1แชร์นะครับก็ลุ้นเอาว่าคุณลุงจะว่ายังไงต่อแต่ที่แน่ๆผมก็ไม่รู้ต่อไปนะครับเพราะเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าตราสารนี้เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงอะไรนะพูดถึงบาลานซ์ชีทเมื่อกี้ตอนนี้ไม่น่าจะมีเลยมั้ง but it's a reasonable starting place to think that we might hold the balance sheet constant for some time and then perhaps ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ1คำถาม1แชร์นะไม่มีคำถามแล้วก็ไปติดตามต่อที่ Twitter นะครับเพราะดูเหมือนว่าพูดแวะถึงการเมืองเยอะไปนิดหนึ่งน่าจะอีกนู่นประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้ายสุดอันนี้ผมดูอีกจอนะ to describe the jump in inflation. I think what's truly unprecedented is the number of jobs we've seen generated since President Biden took office. 3 million jobs, the highest rate of job growth of any president in United States history. As we work seriously to defeat the pandemic and as we pass the American Rescue Plan to give confidence to people in the future of the U.S. Economy. I do want to dig a little deeper into the inflation issue because you've made the point clearly here today that you believe it's a temporary increase, and if you look at long-term projections, they're closer to your targets, and that's also the expectation of folks in the financial markets as well. Isn't that the case? Yes, broadly speaking. And it's interesting how a short period of time changes things. I'm looking at remarks you made in May 2019 when people were afraid that the inflation rate was too low and below your targets. And at that time, you made the point you thought it was transitory, and you were right. And you used a different measure of trimmed mean CPI to describe your thinking. Can you just talk a little bit about what that measure is? Sure. So one thing that people do at times like this is they chop off the tails and just look at the middle of the distribution because sometimes the overall inflation measure can be distorted by just a couple of categories. So if you did that, จะอย่าฟังต่อนะจะดูแล้ว it's going to show inflation that's ไม่น่าฉะนั้น1คำถามนะครับ1คำถามมาว่ามาด่วนผมตอบเด้อขอแนวรับหน่อยครับครับแวะให้อย่าลืมนะดู4อันนี้ก็พอเด้อต้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับเดี๋ยวให้ดูแนวรับทองคำก่อนผมเหมือนผมให้ไปแล้วนะใช่ไหมหรือยัง
เหมือนผมให้ใน Twitter แล้วนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอดู So, I mean, Twitter those are the kind of anomalies you're referring to. เหมือนให้ไปแล้วนะ It's used cars, new แต่ cars, เจ้าเนี่ย rental cars, it's airplane tickets. พอกันเด้อ It's all things that have a พอกรรม that's clearly related. เหมือนให้แนวรับไปแล้วนะ At least that is น่าจะยังไม่ถึงแนวรับนะครับ แต่ก็ look, I think rather than ไหนว่า rush นี่182018111805ครับแนวรับลึก together and focus 1820ผมให้ไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ1820ครับ1820ครับ I know you said แม่นบ่แม่นพอเตอร์นี่แม่นไม่แม่นดูเอานะครับก็อาจจะแม่นน้อยกว่าอะไรนะคุณน้ำหนึ่งเขาเรียกกันน้ำอะไรนะแม่นหวยน้อยกว่า1820ครับถ้าหลุด1820ก็1811ถ้าหลุด1811 1805เด้อประมาณนี้ครับประมาณนี้ถามว่าดาวโจนส์จะลงไหมครับถ้าลักษณะแบบนี้ไม่ลงครับขึ้นต่อครับถ้าทองคำขึ้นนะดาวโจนส์ขึ้นต่อครับดาวโจนส์ขึ้นต่อปีนี้จะถึง 29,000 ไหมครับผมว่าไม่แน่ถ้าเทเปอร์ยังไม่เกิดตอนนี้การประชุมแจ็คสันโฮในเดือนสิงหาคมแต่ละคนก็บอกว่าไม่น่าพูดเทเปอร์ขนาดวันนี้ยังนิ่งๆเงียบๆยังไม่เอาพูดถึงยังไม่พูดถึงพูดนิดเดียวตอนเช้าแค่นั้นตอนนี้กับบอกโอ้อย่างสักอย่างเฮ้ยประมาณนั้นครับ NU ระดับสั้นระดับยาวหลักแอบขึ้นไหมครับเพราะพรุ่งนี้จะประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคตอนตี 5ตอนนี้สกุลเงินนิวซีแลนด์นะครับแอบมีฟื้นในหลายวันที่ผ่านมาและเมื่อวานมีการปรับตัวย่อตัวลงหลังจากที่ดอลลาร์มีการฟื้นเนาะฉะนั้นถามว่าสกุลเงินหรือ NU แล้วกัน NU จะมีขึ้นไหมผมเดาว่า NU จะแอบมีการปรับตัวลงถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับส่วนวันคืนนี้ตี 5ไปดูการประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคถ้าสูงขึ้นถ้าสูงนะครับสกุลเงินนิวซีแลนด์เขาอาจจะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับถ้าดัชนีราคาผู้บริโภคสูงนะเงินเฟ้อสูงนะครับเพราะว่าความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการลดการอัดฉีดเม็ดเงินหรือลดการอัดฉีดเม็ดเงินเนี่ยจะมีสูงนะครับนิวซีแลนด์จะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นเด้อthose kind of deliberate policies to เดี๋ยวนะแม่น้ำหนึ่งให้แล้วเหรอเตอะยังไม่ได้ดูเนอะเขาเรียกว่าหวยเขาเรียกว่าอั้นป่ะเขาเรียกว่าอั้นเนาะรีเวิร์ดเดโปก่อนหน้านี้100และช่วงนี้เป็น700สัญญาณถึงอะไรครับเป็น800แล้วครับรีเวิร์ดเดโปแล้วคืนนี้ค่อยว่ากันนี่คือรีเวิร์ดเดโปนะครับ800ละ800ละ859ละมาดูวันนี้ว่าเท่าไหร่เด้อประมาณสักเที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวจะมีการประกาศมีสิทธิ์ขึ้นต่อไหมครับมีสิทธิ์ครับตอนนี้มีสิทธิ์แล้วครับทองจะขึ้นใช่ไหมครับเพราะลุงน่าจะไม่แวะอู้เทเปอร์แม่นครับแม่นหมายถึงใช่นะครับพรุ่งนี้ดอนจะแข็งค่าไหมครับไม่มั่นใจครับพรุ่งนี้ประกาศอะไรวะพรุ่งนี้ประกาศอย่างนอกเสียดายจะกดก็ไม่ได้กดเด้อมันไม่เวิร์กเลยอ่ะพรุ่งนี้ประกาศดัชนียอดขายปลีกน่าสนใจทุ่มครึ่งอยากให้เหลาชนไหมพรุ่งนี้ยอดขายเปลลีกนะครับผม2 น้ำผม2 ไม้สิ2 ไม้แนวโน้มปอนครับปอนมีการดีดตัวขึ้นเล็กน้อยเมื่อเช้านี้ถามว่าตอนนี้จะขึ้นต่อไหมขอดูวันพรุ่งนี้ประกาศอะไรวะมีไหมช่วงนี้ BOE มาซ้ำอย่างเดียวนะครับของปอนพรุ่งนี้ไม่มีการประกาศอะไรเด้อฉะนั้นสกุลเงินปอนวัดกับในฝั่งตรงกันข้ามอย่างเดียวนะครับของคู่เงินอื่นอย่างเดลเท่านั้นเด้อมีคำถามอื่นอีกไหมทำไมมาละนะครับone report in May of last year said the Fed chairman asked Congress to consider more stimulus. October of last year, Jerome Powell was put out to call the Congress. ฉะนั้นวันนี้ก็บ่น่าจะมีอย่างละแต่ถามว่าฟื้นไหมตอนนี้แอบฟื้นแล้วนะคุณลุงไม่แวะนะครับมีซูมไหมครับวันพรุ่งนี้มีลืมไปพรุ่งนี้มีซูมเด้อมีครับมีซูมครับเผลอมีซูมแล้วก็จะมีเหลาชนเนาะมีซูมนะครับแดชบอร์ดใกล้หรือยังครับตอนนี้เริ่มปรับแนวนะครับ
ใกล้ละเพราะว่าแวะละนะครับน้ำมันมองยังไงครับจากที่มีการลงมากๆเนี่ยเมื่อในส่วนของ UAE มีการเพิ่มกำลังการผลิตใช่ไหมน้ำมันก็มีการปรับตัวลงเนาะฉะนั้นถามว่าลงมากไหมถ้าดัชนีดาวโจนส์ฟื้นตอนนี้น้ำมันฟื้นบ้างนะครับไม่ได้ลงมากนะครับไม่ได้ลงมากลุงที่ประธานเฟดเขาสามารถซื้อหุ้นหรือมีพอร์ตอะไรได้ไหมครับหรือเขามีกฎหมายห้ามครับโอ้ลองซื้อประกาศมาได้หรือไม่ได้มันจะเหมือนการเล่นหุ้นในข่าววงในสมมุติว่าคุณลุงบอกว่าวันนี้จะลดดอกเงี้ยหุ้นจะขึ้นอะไรเงี้ยคุณลุงบอกว่าวันนี้จะลงดอกนะครับหุ้นจะลงอะไรเงี้ยเดดคอร์สครับจะมีไหมเดี๋ยวขอดูก่อนเด้อเดดคอร์สก็คือในฝั่งของ50ตัด200ใช่ไหมครับWhat people aren't talking about is if we end up at the end of this fiscal year passing one-year CR ไม่น่าละยืนเหนือเส้น200วันแล้วก็แบบปิดจบสวยงามตามท้องเรื่องทองคำน่าจะฟื้นนะครับถ้าพูดถึงเมื่อกี้ที่คุณลุงไม่แวะเทเปอร์แล้วนะไม่แวะเทเปอร์แล้วนะครับทองคำฟื้นครับเดี๋ยวดูแนวต้านถัดไปเด้อนอกจาก1835นะครับผมให้ไว้ตั้งแต่สมัยพระเจ้าหาแล้ว1835แต่ถ้าปรับตัวลงเนี่ยขอลุ้นลงว่าวันนี้จะลงมากไหมแต่ผมถ้าไม่แวะเทเปอร์ขึ้นต่อนะครับเดสคอร์สจะไม่มาตอนนี้พอละบ่มาเตือนแน่ๆไม่มาเตือนแน่ๆผมได้1835ครับ1834กว่าไม่ใช่1835ผมแวะตรงนั้นไปแล้วโอ้โหดัชนีค่าเฉลี่ย5วันโอ้งามหยุดย้อยคล้อยตามกันไปเด้อถือบายต่อผมได้1834กว่านะครับปึ้งกดไปตึ้งคือมันค่าสเปดเนาะสเปดทองควรเซลล์จุดไหนนั่นแหละครับ1833 1834ว่ากันไปเดี๋ยวผมขอดูพอร์ต1833ปลายๆเปล่าวะเก็บมาเรื่อยๆไม้2นะอันนี้ไม้2นะครับ2ไม้แค่นั้นไม้1806 EU ครับอันนี้คือผมแอบเดาในอนาคต EU น่าจะขึ้นอ่ะEU น่าจะลงแต่ว่ามันจะฟื้นตัวขึ้นในมันจะฟื้นตัวขึ้นในเร็ววันช่วงนี้บ้างแต่ในไกลๆอ่ะมันต้องลงดิไกลๆมันต้องลงแต่ตอนนี้ใกล้ๆเหมือนกันอ่ะดอลลาร์อ่อนค่าทองคำแอบจะฟื้นแต่ฟื้นได้ไม่เยอะนะทองคำผมก็เลยเก็บเซลล์มาเรื่อยๆเด้ออะไรวะลืมเต้าแดเด้อ183339ใช่สเปดกินไป183339ครับไม้แรกก็เป็น1806ไม้แรกเพราะแนวต้านมัน1835ของผมนะครับโอ้ Thank you, Senator Kramer. I am going to go vote. Turn it to Senator Ossoff is next. A Republican, Senator Lemus. 1835เหมือนมีซัพพลายหรือเปล่าครับผมไม่สันทัดในซัพพลายกับดีมานด์โซนเนาะไม่สันทัดถ้าโควิดจบแล้วขอสัมมนาจัดหนักเต็มทั่วประเทศด้วยนะครับเอาง่ายๆขอให้มันจบแต่สาธุคุณก็ต้องรู้นะวิธีการจบของโควิดมันเป็นจะไดตัวนี้มันเป็นจะไดเดี๋ยวจบได้ก่อนใช่ไหมนะเมื่อไหร่จะจบไม่รู้นะเดี๋ยวไปหาวัคซีนให้ได้ก่อนนะนั่นแหละครับฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับเดี๋ยวพูดเยอะมันไม่ดีเข้าตัวนะขอบคุณทุกท่านมากครับเอาแค่นี้ก่อนเพราะเยอะครับเชียงใหม่เลื่อนครับเลื่อนไปไกลไหมครับอาจจะไกลหน่อยครับตอนนี้รอดูจากกลัวจากสีแดงจะเป็นสีส้มนะก็
you know, the cyber, as you see, เผลอๆปุ้นน่ะ ransomware issues now, it's just an เผลอ ongoing ๆนู่นน่ะขอรอดูอีกทีนึงก่อน race really to รอดู keep ตัว up. รอดูกัน We haven't นะครับ had เพราะว่า to face a significant อยากสัมมนาแบบไม่ใส่แมส and I hope we don't, but that's the ฮัต thing เตอร์ I worry the โอ้ most ยแต่วันนี้ว้าวขนาดเด้อว้าวขนาดนะ to financial รู้จักคำว่าว้าวไหม stability ภาษาเหนือ cyber ว้าว has your attention ไม่ใช่ว้าวนะว้าวนั่นแหละ You know, the economy is coming out of this globally, coming out of this pandemic. So I would worry about if we don't succeed in vaccinating people all over the world, really, we're creating time and space อย่าง for the ว้าว ไปแล้วครับ วันนี้ไม่มีอะไร of new นะครับ strains บ๊ายบาย of สวัส the ดีครับ virus, which can be more virulent and more วัน difficult ๆ to หา fight. แต่เรื่อง I worry ขึ้นแล้วเด้อ that ทอง that could undermine ไปเรื่อยๆเด้อไปแต้ว